Sa yeelame tɩ d na kɩɩbse ra maan pʋgkõata ye yaa nin-dãanega ra maan pʋgkõota yãg yetɩ pa sõm ye ad ye tõnd yaaba rãmbã Wẽnnaam na tao yãmba n ye tõnd yaaba rãmbã Wẽnnaam na tao yãmba ad fo sã n kɛ yaa n bas biigã n ye buudã yaa b reera bi-kãngame n zã biigã wẽnd yĩnga t'a vɩɩmne n zã pagã wẽnd yĩnga ra wa t'a vɩɩmne n la rũndã wã neb kẽer n be maasã ad fo sã n kɛ n wa n leb n basg pʋgkõorã a fo sã n kɛ n yaa n bas kɩɩbgã n ya paare la yaa. Pʋʋsa zãm-biisã fãa gilli sẽn kelg tõnd Burkina Faso la zamaan rẽnse ne woto wẽnde rũndã yibe wa na n sõsa ne taaba bõn-yoodã yiib zugu la d na n sɩɩs-sɩɩsa tõnd me sẽn tõe n sɩɩs b rãmba la yaa rasmã noorã yãmb sãn na n gese neb nins sẽn yaa wẽndba neb nins sẽn be tẽngã tɩ be wa sãn vẽege bãmb me tʋʋma yaa b gãn rĩnã kʋda na yɩl tɩ b nong na paal la bãmb dãmbã me ket n be tʋʋmã pʋgẽ la yaa yãnd sẽn ka tar neb ninsi am zĩ rũndã rũndã wa mam sã n yãkam yama tɩ yaa Ibrahim Traoré la mam pʋgd n wẽ nu-poak rũndã rũndã m pa ye gomda m pa gomda rok ka boor goama m pa gomda président Damiba goama mam sãn da bɩ a iibe poorẽ n zoe tɩ yãnde n dat tɩ nebã sɩd paam nonglem ne a iibe mam sãn yi yaa iibe sẽn maan tɩ yaa sõma la mam togsda parce que rũndã rũndã ned ka leb n tõe n wa zĩnd n yeta roka boor n pak gɩ diisi ned ka leb n tʋg n wa zĩnd yeta président Damiba yeta pãa yẽs ye bãmb yaa sẽn looge yaa iibe sẽn wa n wa paalmã yãmb tõe n yiime n wẽnd nebã ne yel bãmba parce que iibe nan ka sɩng tʋʋm ye la iibe sẽn sɩng tʋʋm tɛk n maan yʋʋmd la pʋsʋka iibe meng sẽn zĩnd naam wã meng yɩa Damiba wakata n zĩnda Damiba zĩnda kiuwa nii a iibe yaa kiu 17 la woto n dat n digd yʋʋma yiibu. Ça veut dire a zĩnda naam wã koɔsa naam wã n yɩɩd bãmba. Donc rũndã rũnã ned sãn yi fo ka tog n leb n yeta Damiba n maan woto yĩnga la iibe nan ket n be ka namsd wa ayɛ ya Burkina me nebã me wakat ning yaa wa f mi yeta sã n ka rẽ a iibe wa iibe kõ tõnd kiuwa a wãna kiuwa tãab la yetɩ ka ne kiuwa tãabã tɩ yella kolga weoog normalement kiuwa tãabã sã n wa ta tɩ yaa sɩɩ nebã tog soka lame la sakd n maana bilã la ka sakd wɛ ba solmã ra yeelame tɩ b ra tog n modgame tɩ masã wã nebã sẽn mi n wa naam wã n wa zẽk b nugã wẽene tɩ b ka tog n leb n wẽen sã ne sɛb yooda zugu tog n tɩ wẽena tẽn-kuga zugu sã n da yaa b wẽena beene iibe sẽn da wẽen beene n pa sõma a me tɩ d tã bẽda saad n gilgd n maanda est ce que moonã b maanda coup d'état moonã pa maan coup d'état sɩda n be be wa sɩda n be be la fo sã wa tog tɩ baa ka yɩrme fo tog n tar n leba poorẽ tɩ n yã fo n da zĩnd wã la m n gome a mam da yeelame tɩ woto a la vraiment ya woto ne woto la m na n maana woto ya woto la rog n mika rog n mika pa mum n nin bala tɩ ned sã yetã na n yel bɩ fo yõk n pagdɛ a yɛi fo tardame n lebg n kẽng zĩig ning fo n da zĩnd n goma yaa tɩ yãmb tɩ manes yɛla tɩ fo sak tɩ yaa woto ne woto la woto n zĩndi tɩ b malge ka yikd n wõrdba tɩ ned sã yetã na n yeele tɩ ra kɩɩmã sã yetɩ b na n tog fo bɩ fo yetɩ b ra yeele a wa ka tẽ yẽ ka tʋmd woto ye donc yaa zĩ-kãng la m na n togs bilfu la nanda tɩ m kẽ beene n dat me tɩ d maan rɩk makr bilf n ges yãmb neem tɩ kʋʋrã wã kupd rasmã noora m pa mi nebã sãn get la m maana wa tagsg bilfu yaa wãn tɩ tõnd kʋʋrã lebg wala wa zed lumière tɩ yaa tam tam tɩ yʋngã tõrg fãa gill kʋʋrã ka ye Sonabɛl la yi yeelame tɩ yaa fill n tõsg la tɩ yaa bõe n maan la gãna soolmo la tõnd kʋʋrã me wala yita Côte d'Ivoire kʋʋrã ka zĩ yɛngdɛ kʋʋrã yita ka la yaa wãn tɩ kʋʋrã lebg tam tam ha ha na neka na naag taab neke rao pa yi yã sẽn gom bɛd-bɛd yet tɩ bãmb tara ligd n daad b sẽn dat tɩ Mali kʋʋrã wã yaa puto la b maana bala bãmb tara ligd n daadẽ la koosem dãmb n be tɩ pa koosd ne nebã fãa wa fo tõe n tara ligd tɩ koasda yeta ka na n koos ne fo wa bee ne fo noorã goama fo goama sãn ka sõma tɩ fo yitame n vaad n dĩid neba ka sek rĩib tɩ fo rĩ wã ya fo tõe n tara ligd n tɩ ta zĩig tɩ be tɩ ka koosd ne fo wa. Ka koosem dãmbã fãa gill, ka koosem dãmbã fãa gill n koosd ne nebã fãa wa. Sɩd bɩ ziri kʋʋrã yaa lam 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 tɩ Sonabɛl la pʋgd ne communiqué rãmbã la kiuugã sã n wa basɛ tɩ kiuugã sa wa fag tɩ y ning b na wa ne ne yãmba a nika fãa nin n puk woto fo na n fẽesa nin n tẽ tɩ yaa yõore. Watame wa, watame yẽ yaa yembre yiimsã bũmb nebã n tog n bãng. Yãmb sãn ges zaam n tɛka, b yikame tɩ centrale nucléaire sɛbr n sĩye, ya kʋʋrã problème la b zoe n tall yẽnda wa na n gaam nebã. Nebã yika e wẽnd barka centrale la sĩye la b yaa yʋʋmã wãn la rat n dɩk n maan yẽ soaba centrale la yaa yʋʋmã wãn la rat n dɩk n maane. Ka yʋʋm dɛ, ka yʋʋmã yiib dɛ tɩg n wẽ n ges centrale sã na maan yaa yʋʋmã wãn la rɩkd n maane. Yʋʋm ka tɛka koomã menga tõnd sãn dat n maan centrale baooda koom tɩ bũmb yood nins n wɩngdb tɩ tõnd paamd kʋʋrã bãmb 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 rata maagre ratame tɩ koom be yãmb maagda tõnd na pa tar koom meng wa. Donc yɛl wʋsg n be beene tɩ tõnd pa na n kẽ be wʋsg n maan ye. Wala aye la mega wa yẽ yaa sɩta ka be yaa la yãmb tõome n kupd n kẽngdẽ la y lebgd n watẽ a yaa sõsg n dat n sõs la yãmb me la sẽn ne wã b yeelame tɩ effort de paix wa yaa tõnd me effort de paix la tõnd me maan woto wa. Mam me raad n mega ka ningde bɩ fo tẽedame tɩ yaa bõnd n be ma yaa mega la me tar maan wakat fãa wa. O ay la yaa mam abonné rãmba maam ne yãmb ka tõnd gomda noog noogo na n zemsame na n kẽnga tɔ-tɔ na yɩl tɩ ra maan ye. Donc yãmb ne kʋʋrã wa yella a sẽn tar lip lip woto n yaa problème ha yaa problème n be problème pʋga kelgdame. Bon, rũndã yibeoogã mam datame n dɩgs mamsg bilg bilg tɩ nebã gese pa sõsga woto la yaa mamsg mam dat n dig mam min gom ne neba tɩ wẽneba yaa wʋsg Burkina wã kẽer pa wʋnda võore, wẽneba yaa wʋsgo. Yãmb me naamã n wa tɛka yaa neba ra tẽedame tɩ tõnd yella yaa wara kɩɩre tɩ b tõe bal n ning neb Facebook pʋga tɩ b wẽnd neba tɩ neba sĩnda yaa sɩda yãmb tõnd wẽna neba la yella sã n wa sɩɩs fo sãn wa zĩnd tɩ b wẽnd fo tɩ rũndã rũndã yãmb sãn na n ges paas rãmbã pʋga b yetame tɩ no tɩ bãmb paas rãmbã atakame tɩ yaa rẽnda la nebã sãn ka le waooga tɩ paas rãmbã atakame tɩ yaa Facebook n maande. Non, pa sɩd wɛ, pa paasã atake pa Facebook n maan ye. Nebã meng sẽn wat n kelgd yãmba bãngame tɩ yãmb lebga ziiri rãmb tɩ b ka le wate paasa ka atak la baa fʋɩ parce que fo sã n yaa wẽnda n kẽed Facebook pʋg, TikTok pʋgã yãgsd bʋgra bɛda n wat n gaam nebã tɩ naabã n ra kẽng n tɩ rɩ kala tɩ naabã n maan woto la tɩ woto la tɩ ge diis la b kʋka la tɩ sãnem rãmb la pukr la n tɩ kẽ fe Google la pʋga nasaar paas rãmbã wã n yãgs sãnem rãmba woto n zãm n maan video rãmb n gaam neba malg tracteur dãmb sẽn yãsẽ n yet tɩ yaa tõnd n fabriki yãmb n gaam neba woto tɩ l'armée monte en puissance, l'armée monte en puissance, tɩ nebã tar ziri wã tɩ nebã wa n kiide tɩ nimbãanegã watẽ tɩ toogã tare tɩ tẽedã me ka le tẽnda raagẽ wã. Fo sãn yik raagẽ wã n zã tusr n kẽng raagẽ wã baa fila ka fo ka tẽnda n wa seglg tɩ b yaool n tara ayo ye tʋʋm tʋʋmdame naabã tʋʋmdame. Bon, yãmb tar ziri wã nebã sẽn kelgd wã b wat n yeelame bon mam a bõnd rãmb yaa pʋ-yagsba kẽng paas rãmb wã n geo sãn na n maan video tɩ n dɩka wa 5 minutes partage video wã a yen torg ye tɩ partage video wã tɩ m datame tɩ koɛ-kãngã torg n tar na zakẽ wã m datame tɩ koɛ-kãngã ka ne mam wa tɩ yika t'a taa na zakẽ wã partage video tɩ ta capitaine da fo sãn dat tɩ yõ ta capitaine da fo mi fo na maana wa tʋ capitaine da seconde pa na n maan tɩ capitaine da pa wʋm ye. Yẽ yaa yembre yiib saba yaa yãmb goam sãn ka yõoda la capitaine da meng pa wat be tõnd video rãmbã wã menga capitaine da wata be capitaine da wat tɩ kelgda tõnd video rãmbã tõnd meng rag pa bot ne dɩk tɩ taase capitaine da meng wata me kelgde la yãmb goam sãn ka yõoda capitaine da pa na n wa be wa capitaine da miime tɩ yãmb yagda ziri wa yãmb ya kom n tar yãmba. Donc capitaine da pa na n wa be. Voilà, yãmb neeme. Donc sɩngra nebã ra tẽedame tɩ yaa yage n donna kʋda n dogl wa blɛɛs rãmba n doglga damiba n doglga roke yaa yel bãmb n tõm maan tɩ nebã nonga iibe. Sɩngrã yẽ a sɩd tõogame n yãk nenga nebã sɩd kẽe lame hali tɩ kẽer torg n sãam président kʋda yʋya n sãam politicien ba yʋya n sãam nebã fãa yʋya moonã rãmsã fãa nebã tʋʋme a iibã yĩnga la vẽenegã maa lebga tʋʋma wa tʋʋmẽ wã yaa yɛla tõnd bere village rãmbã wãna n lebg n paam n zĩnigi. Nebã wãna n leb b zagsẽ école sã wãn n pake yẽ saba meng la naamã pʋgd n sa meng sẽn pa tõe n togs tõnd tɩ b sã n wa na n yi maan bũmb fãa ket n be rũndã n wẽnde pak n ges neb sẽn na n wa yeel ka t'a roki paka gia diis n maan vote hal baa yaa sɩd yaa rẽ n kɩta rok n lʋɩ naamã wã. Donc yãmb wa rũnã wã yãmb tog n modg n tʋmame n wilg tɩ yãmb ad yãmb tõe n maana la woto a rok rã maan woto la tõnd tõe n maana la woto tɩ yãmb wa yʋʋm loor poorẽ tɩ yãmb ket n be ka n gomda rok yelle yãmb yet tɩ tõnd maana wãna. Ok, a paka gia diis pa sõma ye. Ok, yel ka be yẽ saame yãmb maan yãmb wa na n wilgme tɩ tõnd ges wa sãn dag n pa wala f yet tɩ b ra yeel yaa e gia diis pakr menga yaa gia diis pakre gia diis pakr yaa yãmb sã mi n wʋm tɩ baa nasar dãmbã parce que zabr sãn be sor sãn be n tõe n yẽse nebã kẽeda yẽsg meng n dag n pa rat bʋg-raada ye parce que zabr pa sõma ye bʋg-raada me wẽ pa sõma ye kelgdame zabr sẽn tõe n yẽse n sõs ne taaba n malge parce que zabr buud fãa gill ka be n na n wa tɩ sa tɩ nebã pa zĩnd ne taaba n yet tɩ d basame tɩ nika fãa yeta basam tɩ sa ye. Donc yãmb sãn tõe n sɩnga tɩ yẽse n wʋm taaba tɩ yãmb nan ka kẽng bʋg-raadẽ wã tɩ neb ra ki tɩ neb ra sã yãmb bee wogdg maanda tõnd pa yẽsde tõnd pa yẽsde tõnd pa yẽsde a yiime n wa n pa yẽsda tɛka bõe la tõog maane a dami ba n gom yẽsgã goama yaa bõe yãmb n yika tɩ neb nins n be be tɩ tõnd neb n be be la tɩ bõe tɩ be tɩ bõ neb sãn be beene yaa tõnd pa tar beem ye neb ning n sak n tõe n waa n dat n bas zabrã la a wa bɩ a wa tɩ tõnd dɛɛgda lame a ka yẽsgã yaa zĩ-bʋgɔ nasaar tẽng menga Amerik rãmb la Frãns rãmb menga yãmb wa tɩ n wʋmame tɩ b yet tɩ b ned la b kẽng n tɩ ree nin-wẽnsã nuge la est ce que a bʋg-raad la b kẽng n tɩ pãb nin-wẽnsã n kʋ fãa n reeg b neda ta tɩ bãmb neda ket n ka ki la non a renseignement tʋʋm wa yaa yẽsgo yẽsgã yaa bõe baa b nin-yẽng n meneme yãmb mi wa wʋmame tɩ b tɩg n reega journaliste la tɩ b tɩ re yaa bõe la b tɩ n maan n reege yaa bʋg-raad la b yik n wʋk n tɩg n gubg n pãb n kʋ n ree la non yaa sõsg n sõs wa yẽsg n yẽse wʋm taab n zĩnd zĩiga parce que depuis tõnd n kʋʋd bãmba tɛka b nebã ka ket n wat la yaa tõnd nebã wã la n sãamda la yãmb tẽenem tɩ zabrã pa raood yell wɛ non zabrã yaa paam sore yaa rẽ faa la mam mi yetɩ bãmb min be be n tar pir-pir n gomda iibe yella yaa a yiibe pa zãma militaire n zãmsgo a pa zãma a pa paam école sõngo n zãms militaire la zãmsg wa a sãn da paame militaire no b togsda lame yaa militaire sõngo soda sõngo pa ned ning sẽn pãbda bʋgrã warde yaa ned ning sẽn tõogde n yõka bɛ ned ning sẽn tõogde n sãama bɛ n pa wẽ bʋg-rao ye yaa yẽ soaba la damiba sẽn da gomda tɩ b tõe n tẽesa nusi tõe n sakame n sik b sũur neb nins sẽn da maan n koangã ba n lebg n rat n wa neb n be beene n tɩ n be be n rat n lebg wa n dat n bãnge mam sãn n lebge rĩnga b na n sakame mam na n waame tɩ bũmb pa maan maam bɩ yɛla n be tɩ nina sãn wa maan n kong n bãng n lebg n wa sugr tõnd zĩndame tɩ b rɛɛga pa ra tɩ t'a soab pa maan wẽng wa ninsaal ka be me n ka kongdẽ wã bee neb sẽn togsa bũmb ning t'a soaba saka wa kelgdame yaa zĩ-kãng la bãmba rãmbã sẽn tʋk yẽ n pit b zugo yaa ye damiba rãmb da yeelame tɩ b ra tẽesẽm sodaana wa n da tẽesẽ yãmb n wa tɛk n tar bʋg-raada par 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 wa yaa tẽmsã wãn la yãmb reegre laafɩ wa waa n bɩ yaa nebã wãn n ki burkina yãmb n wa tɛka yãmba pa yẽsde n pa sõsd ne neda n pa rat n tẽeg m nuga yãmb bee wogdg n gomd gom bãmb wɛ yãmb na yã ge diisẽ maan bũmb la yãmb bee wogdg n gomd sẽn date yi n kẽng beene wã menga est ce que état major rãmb pa yɩgd ne sɩls la a iibe n be wogdga sakd n kẽnga weegẽ wã yẽ tɩ yaa nebã sẽn kiide la yãmb sãn ka yẽsd tɩ yaa raood la y tõog tɩ ka yẽsd yaa bɩ kẽng be wɛ yãmb me yi n kẽng weoogã pʋgã yẽ tɩ weoogẽ wã yaa sẽn ka tõe n ta wa bõe yĩng la nebã sẽn ka kẽngda yaa zĩ wogdgmã sãn leb rõ pʋẽ rãmbã ye tõnd pa yẽsd ye ye a dami bara ra tẽesame a rok paka gedi a yaa wogdg la yãmb gomda yãmb sãn yi wogdgo n tɩ ges nimbãang ning nebã sẽn tara yãmb bãngdame tɩ yẽsg sã n tõe n malg yelle sor ka be beene sẽn pa tõnd zabr wakat soɛɛ fãa gilli tõe n dɩkame malg yella fo tõe n meng n dag n sak n yẽs ne fo bɛ menga n na tõog n seglg f menga n lebg n kẽng n tɩ vʋʋg zabra wã fo bɛ meng tõe n wa fo tao tɩ fo yẽsne fo sãn ges tɩ fo pãngã nan pa tõe tɩ fo nebã na n sãamam fo tõe n yẽsa ne bɛ wã n paam tã n segl f menga n lebg n tɩ sãam bɛ wã yẽ yaa sẽn zãms b zabra. Militaire nins sẽn paam zãmsg sõma wã n maandrẽ pa yikd bala n malg gãrame n pid nus bala n malg nenga n ning maske n dɩk pistolet bil n sui n wʋk chargeur n pid yõ wã n be nebã taoor n kẽnde. Yã wã pa sat zabrã wa yaa waoogdg bal la y be tɩ nebã wẽn n karg n gubg foo ne chargeur dãmba wʋk soda ka tɛk n karg n gubg meng yaool n wẽbg chargeur ne bogrã bil kɩgemdã bogrã bil n be kɩgemdã yõ tõe n zaba ne gɛdɩ ye. Donc yaa wuru yaa gom zaala y kelgdame. Donc nebã sãn wa yi rũndã ole tɩ b gome tõnd zabrã yelle yaa d bɛɛ ne bʋgo yaa wa yi a bõnd n maan woto, Frãns rãmbã maan woto, Côte d'Ivoire dãmbã maan woto, Amérique rãmbã yaa woto la nebã goamda. Yãmb bee tẽng n soe tẽnga modg tɩ d ges zabrã rebda yɛ nebã rɩka zir wa liis taoore bũmb fãa lebga rẽ n leb n paasdẽ. Mam dat n paas bũmb yaa mam sẽn gõoneg bal la m dat n dɩk tɩ nebã kelge ga y teeda ligd rũndã rũndã yãmb ne teo ligd sẽn tẽnta yãmb sãn yii n na n tɩ ra bũmb muẽ yolgã lebga wãna. Mam dat n tik ne tɩ nebã bãnga yaa bũmb bilf la mam dat nebã sẽn saad n be ne vɩ wã n wẽnde tɩ no naamã sẽn wa wã a rige Frãns rãmba naamã sẽn wa wã a maaname naamã sẽn wa wã a maana buyoko kuma a yãka accord dãmba n bas ne Frãns rãmba naamã sẽn wa wã a maana woto rũndã rũndã Burkina nebã waooda tõndo fo sẽn ta zĩig ning fãa gom yilli gomda Burkina yelle makr bilf bala mam dɩkra b yetɩ accord dãmbã yẽsg ning nug tik ning sẽn da be ne Frãns rãmbã ne Burkina rãmbã sã n ne leebgã nusẽ wã tɩ b yãka rẽnda wilgdame tɩ tõnd na n paama ligd bõe. Frãns rãmbã pĩndã fo sãn da yaa Frãns ned n wa be Burkina n maan koos n buudu fo sãn na n yao patãn t'a fo tɩgd n yao France fo sãn yaa Burkina ned n be Frãnsẽ n koosdẽ n leebdẽ fo sãn na n yao patãnta fo wat n yao Burkina non tɩ tõnd sẽn maan woto wã Frãns rãmbã zuuda tõnd ok wagdmã saame. Frãns ned sãn be Burkina n tʋmdẽ a yaooda be b sẽn sɩng yaooba tɛk n wa ta wã d yĩnga teeda ligd boogame la a raok n yẽnda be wa tɩ accord bãmb ket n bɛɛme la muẽ yolgrã yaa wãna muẽ yolgrã yaa tus yi muẽ yolgrã yaa 219 a iibe sẽn wa wa muẽ yolgã kẽngã wãna 5 ne zaka 5 ne zaka la muẽ ligd sẽn kẽngã sɩkrã ra yaa wãna sɩkrã ra yaa 75 pake wã ma sã wa sɩkrã ligd lebga wãna kobisi ya gom zaala yãmb min gom Facebook pʋgẽ wẽn wẽn wa sa bɩ yii n wa vɩ wã pʋga parce que noor wʋsg sẽn be Facebook wẽn nebã pa raate yaa neb n ka raat sɩkre kẽer wʋsgo yaa maan bala n wen yii n gome n bas noor vɩʋ kɛlga ka pak maama n wen yii n gom n bas noor vɩʋ. Est ce que bõe teo n tõe n t'a yɩ rũndã rũndã a ba solmã ba zɩrame zĩ wã a ba solmã ba zɩrãmba yʋʋm 219 a rok tẽngre a ba solmã rãmb wʋka kɩpara yamsmã wʋka kɩpar yamsem la bɛnga n pid vɛsda paoosa zõon tɩ m yẽesa trois paoosa wʋka yamsã rãmbã n pid yẽ tɩ zĩ tele wã roogẽ wã yaa yãk yã wã yãk yã wã yãk yã wã yãk yã wã a ba solmã n kẽng tɩ be gouvernement wã. Est ce que ba solmã ye mi yamsmã n bɛɛ wã a mina yamsmã ligda mi kɩpar ligdu mi bɛng ligdu mi sɩkr ligdu est ce que a le gomdame yaa min togs neba wakat ninga nina sãn gome yãmb tʋg n dɩka rẽ n lebg n tẽega t'a malge ka zabr wɛ fo tɩ pa tõe yik n wʋk kɩmpar la yams rãmb n pid paoos rãmbã n tɩ leb tele wa roog n zĩ maanda no teeda ligd paasame woto paasame woto paasame la rok wakat wã me tɩ zabra bɛɛmdɛ parce que fo sẽn min gome nina wa tɩ wa yeela fo yõ pa moasã wɛ yaa zabra wakat la a ba solmã sẽn wʋk kɩpara ne yams rãmbã ne manzi rãmbã n pida paoos rãmbã trois paoosa n tɩ zĩ tele wa roogẽ wã la rũndã yaa sẽn be gouvernement wã gomdame tɩ bõe. Est ce que a le gomda ne goama a le mim tɩ ned n dɩte a mim tɩ ned n yũud koom a mim tɩ bũmb n paoog Burkina neba a mim tɩ nong n be a mim tɩ essence ligd ye ka tẽnta a yem meng yella sẽn ka sokra ka paka yaa yɛl nins sẽn ka be wã la b vuud n watẽ n na n gaam neba ges mui rãmbã fãa sɩkra baa fʋɩ ka tõe n ta ye. Tõnd min gom daar ninga nina yetame non fo pa be Burkina fo pa mi pa be Burkina ah mam pa be Burkina mam be ka wa mam be ka wa mam pa Burkina pa mam tẽng la mam be ka wa pa mam tẽng wa be wa yaa sãando mam tẽnga la Burkina. Laafɩ sãn ka be Burkina, mam be ka fo sã ya Burkin bil a laale a kɩka nongo tẽngã fo n be zĩig ninga rat bɩ fo be sa wata pʋga fo tog n miime tɩ fo tẽngã yaa ka tɩ laafɩ sãn ka be beene ya wa laafɩ sẽn ka be fo n bɛẽ wã. Fo sãn yik be n wʋm tɩ woto maane, fo sã ya pʋ-peem ned, fo pa tõe n zĩnd ye, fo ka tõe n zĩnd ye. Kelgdame yaa rẽ yĩng la nebã sẽn gomda tõe n sĩndame tɩ baa fɩ pa maan wa neb me n sĩnd wa. La ninsaal fãa wata dũniyã ne Wẽnnaam me sẽn dɩk n boblga ne wubr ning me fo me sẽn yã wã, wubr ning fo sẽn yã tɩ fo yaa bilfo, parce que Facebook pa wubd ned dɛ, yaa ned la wubda. Kẽer tẽe dãmba tɩ a sẽn dɩga bala yaa yi n tʋ neb ma rãmba, tʋ neb baaba rãmba la a yaa nine maaneba tɩ fo yi fẽe sõma n lebg n kẽ zĩnd tɩ nebã yaa waay a zagla yẽ waay a toɛɛ la sõma dɛ. Mam mi yaa nine mi wa tʋ tõnd tɩ nebã yaa waay a Alasan Koromba wa pa TikTok pʋga a bõn tʋlg toɛɛ la sõma dɛ, tɩ mam dɩk kẽ n get tɩ b yet waay tɩ rũndã yẽ wa a ta Alasan Korombo ligdi waay pa ta mam ligdi, mam me pa wat be wɛ, mam pa wat be ned yam sẽn paoog t'a maanda sẽn dat booda a beem n kõta meng la booda zĩnif rãmbã, mam pa wat be wa. M gomda tẽngã ka laafɩ yelle ned wa tɩ rɩk maam be TikTok n tʋʋd beoog n vẽ fãa n nan bao vues rãmba, mam pa wat beene. A mi yaa waay ha Alasan Korombo sã yã video kãngã wa a na basa goama. Tõnd video ka be tɩ ned n tʋʋd tõnd pa yã ye fãa tõnd yãtame la na maan wa ya wubr wɛ kẽng n tɩ ned a yembr la b tʋ zaame tɩ nebã rɩka tɩ b tʋ t'a bʋ t'a sarl t'a basa goama n zĩngd bãmba rãmbã fãa gill goma pa leokd wa. Mam pa wat be dɛ. Bũmb ning fo wat n namsd maam yaa mam na wa yi n yeel yelle tɩ yella ka sɩde tɩ yaa ziri fo me wẽndame ka nonga ned yĩnga la sã n sɩd la fo tog tɩ ned yik wa yi n tʋʋd fo rãng ka gom ne ka mia t'a wa yi n tʋʋd fo. Tõnd pa leokd yẽ saba dɛ. Nina min dɩka video n tool maam n tẽed yaa mam nan pa yã wã la mam nan pa maan video leoka. Kẽer mi wa tɩ a rɩ fo me modgdɛ a tɩ TikTok ne Facebook yaa woto sãn tʋ fo sãn ka yi n tʋʋl lebse a saba tẽedame tɩ fo ka tẽed tõnd soakdame na n yi n tʋʋl lebsame yaa n maan bʋ rãmba tɩ fo me yi n fẽe wa fo me yi n leoka a ka leoka a ka gom ne maam wa n gom ne tẽng naab t'a malg tɩ laafɩ wa Burkina tɩ kom kʋʋd neb tɩ neb zoe tẽ n golgd maam Facebook pa ka wa la b kõt maam b kɩba ya tẽngã pʋgẽ village rãmbã wã yɛl nins n tar bãmba pa bãmb la b kõta wa yaa maam la b kõta kelgdame la mam wa n sɩng n gom a rok tẽngrã de tɩ nin-bãmba rãmbã fãa gill n be TikTok la Facebook rã nan pa mi telefon regl b taoor n gom wa. Kẽer meng wat n tʋʋda maam rũndã zaam n ka b ra gʋlsda maam ka tõnd sẽn wa n gomda rok tẽngrã ka kẽer n be ka n tʋʋd maam rũndã tɩ b ra bɛɛ ka tɩ yaa mem tʋʋm ning mam maanda la b ra wat kaane n pẽgd tɩ tʋʋmda yaa sõma la b yãagdẽ tɩ b na n pãng tɩ laafɩ wa bãmba rãmbã wa gõdg rũndã tɩ wẽngã yɩɩd pĩnda tɩ b wa tʋʋd maam tɩ mam tar sẽk n tɩgd n lekd bãmba ayɛ sẽk mam pa mi mam baoodmã ye. Fo sãn mi fo n baoodmã la fo yã wubd sõma pa goamã fãa n leood dɛ ned yik n leba a pag taoor n zĩ be n vẽsda e Alasan Korombo, Alasan Korombo. Mam meng pa mi fo, mam pa wat be. Et puis mam paasẽ wã ka pa fɔrgsd ned wa. Fo sã n wa get tɩ gomda n gomda ka tat fo yam fo ratame tɩ b yagd ne fo beoog n vẽ fãa a ge diisã zoet n baooda menga kula ge diis koabga kʋ ge diis kobisi fo mi neb nins n maanda paas rãmba kẽng be wɛ be wã n vẽ fãa b rãmba bɩ be la yaa gadi sõma tɩ nasarãmbã rat n lub capitaine da gadi sõma tɩ yãmb village rãmbã tar yik tɩ bãmb be kɩreng bala n gom ne yãmba bãmb toog ka be wɛ yãmb village rãmb yik ka pak bãmb wɛ bãmb b yaooda bãmb tɩ bãmb gomdẽ wɛ maamã pa yaood mam gom wɛ mam sã wa yɩ yã bũmb tɩ mam gome sẽn wẽndbã beoog n vẽ fãa bãmb tara goam n gom ne yɩ tɩ tʋʋd nebã yãmb sã wa yẽ ned n be Facebook n tʋʋd ned yaa ned sẽn yeta a maane n gome nina zĩime t'a telefon na n dɩga bala yaa ned maan video tɩ b rɩk n kopie n dɩk n toaala zagla ree t'a bõnd ye gomame yi n toɛ tɩ yẽ yi n tʋ tɩ b bo bũmb n kõ mam zĩig wãn la fo na n bao n kõ mam yi n tʋ neda mam mengã zĩig mam tʋʋmdame fo n na n kõ maama mam meng paamda yẽnda fo n na n kõ maama mam paamda yẽ. Donc fo pa tõe yet mam yi n tʋ neda t'a saba tʋʋ fo wa a sãn tʋ fo yet mam maanema tʋʋda mam meng la mam pa leood wɛ tɩ ned wa tʋ fo mam yi toɛ saba n tʋʋ maaneb ayɛ tõnd yɩɩda yẽ saba. Donc d bas domaine kãnga yaa sẽn da tɩ wilg neba yel ning d n gomda ka ned la fo kisd ye Burkinda tʋg n tar tʋg n yɩ pʋ-peem dãmba tʋg n yɩ neb n sakd sɩda gesi naamã n wa tɛka ges TikTok pʋgã Facebook pʋgã gesi nebã sẽn yaa n taab yaoolg ninga. Yell ning tõnd fãa sẽn mi mia yella tiire yel kãng yĩng la nebã sẽn yaa n taab n kɩt Burkina nebã fãa gill welg taab woto tɩ baa dĩin dãmbã pʋg meng woto. Yãmb sãn tɩ kelgde dĩin nine meng sãn yɩ n na n moona dĩinã pʋg woto, fo sokda meng n a ya bõe la tõnd tẽngã n lebg woto. Nika fãa tuya meng tʋlg n paama pãnga, c'est à dire que nebã kisgra tʋlg n paama pãng Burkina rũndo rũndo tɩ fo na n yã nine meng woto t'a ne wa zõaga bɩ kɩdg nine woto t'a ning telefon na woto yaa neb maram bala baram tuya a ka tar gomd n tõe n gom tɩ ned tɩ zĩnd n kelge n tagse n tõog n leoke. A sãn wa yi woto noorã n yaagd woto yaa ma woto, ba woto, ma woto, ma woto, ma woto. Yã wã tõnd na n kẽnga yɛ ne yã wã. Est ce que nasaara maan tɩ nasaar dãmbã meng nengẽ menga b ka tʋʋd taab woto meng we wa ka sok tõnd nengẽ dɛ. Fo tõe n togsa ned sɩd tɩ fo ka toɛɛ saba wa, fo tõe n togsa ned sɩda tɩ fo ka toɛɛ wa. A kẽngã tɩ gɛ nebã n tʋʋd to-to ninga tõnd yẽ ning wã tõnd pa gom tõnd nengẽ wã goame yaa nebã taabã nengẽ la tõnd gom tõnd nengẽ wã nebã tʋʋd tõnd n fuk bõe la nebã pa maan tõnd non. Yaa rẽ fãa la m na n bed ka ne n pʋʋsẽ ne activiste rãmbã n be Facebook pʋgã, Naim Tuud dãmba, Dam Lopez rãmba, Amina Taraso rãmba, Musa Wedrɔ rãmba, Henri Sebg rãmba. Nebã yaa wʋsgo kẽer beeme tɩ mam pa sõt b yʋya parce que b bee Burkina fo yen sõdg b yʋʋra tɩ b yik beoog n tɩ rɩka saba. Donc neb kẽer wat n ne mam mi wã maane n pʋʋsd wa neb kẽerba la mam pa gomd bãmb yelle. Mam pa gomda yaa yãmb yĩnga parce que mam sãn gome yãmb yʋya b na yik wa wʋka yãmba. Yaa rela mam pa gomda nine beem tɩ m pa parce que tõnd sãn ning fo foto ka bala a ya wĩndgã na na kẽ tɩ wa tebga fo. Donc yaa rẽ kɩt tõnd pa ningde kẽer me wat n yetame tɩ non, yãmb gomd tɩ woto woto tɩ yãmb yaool n block commentaire dãmbã. Tõnd pa tõe n commenter non, commentaire sẽn bloka pa tʋya la tõnd zoɛte yaa nebã la tõnd koagenda parce que rũndã Burkina nebã mim tɩ yella pa lebd be la naamã sẽn wa wa gesame tɩ yellã yẽ ka tẽ yella n sa ye tɩ naamã gãan tẽngre n ning sã ne no-kẽndre n yõgd nebã ne pãnga. Fo sãn gome tɩ ba yõk fo sãn gome tɩ bool fo n menaasẽ. Donc kɩtame tɩ neb kẽer sĩnda n getẽ a fo sã yetɩ f na n gome nebã yaa a ra gom yaa fo la n ne wã la saad n yõgd nebã yet tɩ ned ra gom la. Donc kɩtame tɩ nebã ne sɩda la fo na maana wãna fo zĩig meng ne zĩis meng n bet. Fo sãn tɩ zĩnd be meng yetɩ fo na n yeel tẽngã yelle la b yel fo tɩ e ra gomdɛ. Fo sãn tɩ zĩnd zĩig yetɩ na n gome ya problème nina meng yikda be yel fo fo ra yel dɛ tɩ fo pa ne télé wã la télé wã yaa sɩda la wẽngã beeme wa. Télé wã b gaamda nebã wã, télé wã yaa gaango sɩd ka be be fuu bee sẽn vẽ fãa yaa ayo gediise ra yik n na sũmbu tɩ vecteur aérien pãb b n rʋʋge a gediise ra yik sã ne yɛɛne tɩ pãb n rʋ yaa yɛla b yit n watẽ. Yãmb yeela ka ne t'a Bazum sẽn ka wa Nigɛre lebga yãmb ned n be be frontière wã be gediis pa tõe n le piwe tɩ yaa Bazum n da basda tɩ b watẽ. Mali tɩ yãmb yeta Goyita n be be yãmb neda gediise le ka tõe n wa ye la gediise yita n watẽ tɩ daar fãa yãmb vecteur aérien be be n pãbd n pãbd n pãbd n pa satẽ tɩ gediisã ket n kẽedẽ yaool n yaa be la sẽn yita yaa yɛla yit n watẽ. Gediisã rãmbã yẽ yãmb n kʋʋda y na n pa kʋ ned beene tɩ yãmb ges n nenga tɩ yaa ned sẽn zĩnd ned sẽn da be waoodg n yi n kẽng be n tɩ wẽ ye. Yaa rẽ fa la mam yeel naamã yaa naamã pa ned sẽn dat zabrã n sa ye naamã gẽesda yɛl sẽn ka be parce que rũndã rũndã pa rat n maan élection pa rat n maan baa fʋɩ yaa pa rat bãmb mengã pa rat zabrã kolg yo wa. Ned sẽn yet tɩ zabrã sãn pa sa yẽ pa maan élection wala n pa rat élection wã yaa a soaba meng pa na n sa zabrã wa kell bãmb yʋʋl wa be waoodg n saad n digd Burkina be n yõgd la b tar nebã n maan pãnga n maan nebã bũmb ne wa yaa nebã la gediise fo sã tɩ na yetɩ no tɩ yaa complice complice. Yãmb n kʋʋd gediise yaa yãmb na n kʋla gediis n rɩk n gɛsa nenga t'a wẽnda ned sẽn da be waoodg zaame n yi n kẽng be n tɩ rɩk bʋrã wã wẽneda. Yãmb na n kʋla gediis n ges tɩ yõ wã ra be waoodg ka n kẽng n tɩ maane yãmb kʋʋdb rãmbã fãa gill n get b nensa. Est ce que bãmba yaa Burkina neba tɩ yãmb zabra tɛk wa n lebga Burkina beemã? Fo sã yetɩ f na n yeel tɩ yaa complice tɩ CGTB wã yetã tɩ yaa complice karen-saam yeta na n yetɩ yaa complice salaire pa lit fo yetɩ f na n yeele lb yetɩ yo tɩ yaa naamã la rat n déstabilise Badiri Mogtar b yitame tɩ ye rat n déstabilise naamã rat n déstabilise capitaine da naamã, capitaine da naamã, capitaine da naamã, capitaine da wa n re yaa naam neb nusẽ wɛ a sãn pa tʋm bala b na n rigelame parce que jusqu'à rũnnã wã yaa wẽnebo yaa ziri yaa gaanbĩ neba bãmb yẽ bãmb yaa Wẽnnaam ne bũmb fãa gill bãmb maanam tɩ yaa sõm nebã n pa tʋʋmde maan y sugri gɛdiise zabrã sẽn wa n na n zaba pa Burkina nebã la b wa n na n zab ne ye wa n na n zaba ne wẽng rãmbã sẽn wa tɩ b kɩreng n zabdẽ wã tɩ zaba ne bãmba. La yʋʋr lebg n tɩ ta village ninga pʋga n yẽ village rãmb n pab n kʋ n yet tɩ tɩ ya complice. Neb zĩ village pʋga tɩ djihadiste wa n wa maana pãnga n wʋk b rũmsã n looge n lebg n wa yɛɛlba tɩ b sẽn be bãmb be ka wa ned ning sẽn maana wẽre bãmb na maana la yelle tɩ djihadiste be be tɩ yãmb ning numéro vert tɩ nebã boond yãmba tɩ yãmb pa wat ye. Nebã yeel yãmb goẽ boond numéro vert menga b ka rɩkde. Fo sã n paam tɩ ned ree audio n taas tẽngã taoor dãmba tɩ b sĩnda b sã n wa yik tɩ djihadiste tɩ wẽ zĩig tɩ b gẽes djihadiste n ya b tɩ yẽ village ninga bala n tɩ pig village n yet tɩ no tɩ ya complice rãmba. Est ce que Burkina n dɛga wotone wã ãna na n wa tɩ be village rãmb meng ya pʋ-peem dãmb wã n be village pʋ-peelmã buudu. Wẽnnaamã yembr mi ned ka be village n na n maan complicité tɩ b tɩ kʋ waoodg rãmba ye, jamais. Village menga yaa sã n pa wa yãmb rũndã rũndã ye tɩ b ra yeela yaa village rãmbã sẽn yãsa pʋ-peelmã buud ka makr la m nan dɩkdɛ. Tõnd da bee village wa village yaa polisa sẽn mi yã soɛɛ zug n gɩtẽ n contrôle d moẽn tɩ yaa sɛba ne wiide sɛba. Fo sãn zombe n dɩk sora, polisa sãn zoe n contrôle nin-yɛnga sora zugu, nin-kãng soaba sãn dɩk sora a sẽn yek ned ning buud fãa a na n yɛɛla lame a naab rãmb bɩ a taoore. Rẽ yĩnga f tara sɛba sõma sãn ka tara sɛba bʋ gili ad naab rãmb bɩ a taoore. A soaba meng tõe n basa tʋʋma n leb sora zug n yãs be n lekd neba tɩ b ra kẽng tɩ naab rãmb bɩ a taoore. Yãmb pa zĩnd village wa, yãmb pa mi village zĩig waoodgba ne wĩna n figlmã bãmb n pa waoodg neba bãmb n pa village neb nina meng zĩig be nenga meng widgr menga yaa masɩɩba yaool n zĩ be ne gom-bɛda ne wẽneba kẽng village n get nebã pʋ-peelmã buudu a lebgda tʋʋma n yãs sora zug be tɩ fãa yetɩ na lo ret a la a yãka nug n ret fo tɩ fo tara sɛba a ra kẽngdɛ naab rãmb bɩ a taoore. Est ce que nin-bãmbã buud tẽ yã djihadis sẽn pa bool yãmb n togse b boonda yãmb n tog tɩ yãmb pa wat wɛ yãmb pa wat ye kelgdame yãmb pa wat ye tɩ djihadise maand b wab n dat n maand pãnga. Est ce que djihadise pa wat yãmb village pʋgẽ tɩ fo rat tɩ fo pa rata fo na n tũub n data bõe la fo na maane bõe la fo tõn maan djihadise nebã ne muĩna n fɩgda yaa mi get kẽer n be waoodg n maan laada Alassane Kolomo tõnd na maana fo woto tõnd na maana fo woto mam laade fo tɩ re tɩɩmã zĩig ninga yaa village kãng djihadise waa be tɩ rao n tara tɩɩmã zoeeme. Village ning fo tɩ ree tɩɩmã n dat n maan ned wẽnga yaa fo n dee tɩɩmã dat n maan ned wẽnga djihadise wala be yaa t'a saba yik n zoe n bas tɩɩmã menga tõnd dogã village ned pa yeen tɩ ned pa tõog n maana bũmb ye ned pa yeende t'a pa zot ned ye yaa sugr la nebã tar n tʋmda kelgdame tõnd sẽ wã ned pa yeend yaa n pa zot t'a zagla ye ned pa yeen tɩ f pa zoet t'a to ye ayo raooda raood pa tõod ye y kelgdame yaa rẽ pa ne nine wat n gomda n fo get n tɩ maan laado n gom tɩ djihadis tõnd n gomd bũmb ning yella fo nong tɩ fo ka nonga beebe tɩ gese tõnd pa wẽndb ye tõnd na yik ka tɩ tõnd pa wẽne n dat n sãam capitaine la yʋʋrmã bũmb ye n togsd yãmba yaa vẽenega fo sãn dat sɩd bala gomda sãn yi fo sãn tɩ kelg yaa woto neb ninsã buud fãa gill sẽn gom tɩ ka ned n yet tɩ b goma rãmba b sã n gome tara biisi la fãa wa yẽ ned sẽn yii yãka tɩ yaa fãas rãmba la fãas sodaasã la fãas bõe la tɩ bõn-bõe nebã waooda tõnd la yaa zĩri wɛ. Est ce que ned paoogr le yɩɩda nin-kẽem sẽn zĩ village n ka tõog n yii n maan kilo wa yiib la yãmb n zĩ tɩ nebã waooda Burkina rũndã rũndã wɛ kẽng n tɩ yeel b rãmba tɩ fo sãn be wayugiya fo pa tõe n yɩ 10 kilomɛtre ye kilo piiga fo pa tõog n yɩɩla fo lebg n wa ye tɩ yɛɛlb yaa tɩ yaa woto la soka n ges na n waooga yãmb la capitaine la zĩ waoodgo n pa tõe tɩ wayugi rãmbã yii n maan kilo piig tɩ yãmb yetɩ nebã waooda tõndo a bla kõn paoor wakat wã pa pẽgb la pa baa fʋɩ parce que yaa yẽnda wakat wã la tõnd yã wʋsgo a bla kõn paoor wakat wã fo ra tõn yik n dɩka f weefo yʋʋn sʋka n tabe n gõ Burkina fo n data fãa gilli. Tɩ baa fʋɩ pa maan ye rabeem meng pa wẽ fo tɩ rabeem meng sãn tar fo la nebã sok fo n ge fo na wʋmame tɩ bõe yõk neda weo ninga sili weo ninga b sẽn tʋmd o ye foorã rãmbã tɩ b ra yet tɩ b rata zab tɩ yɩd n kẽnga weo kãnga fo ra tõnd yik n dɩka wee fo m ket n tẽdame mam kẽem n dɩk maam ne wee fo n na n pasg weoogã we kãngã fo sãn ta tɩɩsã sẽn yãs to-to ninga fo meng ka tõe n yã fo pa tõe n tool n ges a wotore n yã wala wa mɛtr pisi we yaa kãgre tab ne maam tɩ ta weoogã sʋk n ya n sig n zĩndi n gũus tɩ mam yãsẽ rabeemã sẽn tar maam tuudã yĩnga t'a gũus tɩ yẽ yaa tɩ tõnd le wa yik n dɩke n le pãsgd wee wã n teesdẽ fʋɩ sãn ka ned la fo yekre fʋɩ la fo ka yãta la rũndã rũndã yetɩ b yɩ tɩ fo yik n dɩk wee wa menga yik n kẽng n ge fo na n yikame la fo ka kẽngd dɛ. Est ce que fo ninsaal na wa n vɩ bõn-kãngã pʋgẽ n wa saad n be ne vɩ n belgdẽ nebã sẽn be Facebook n yagda tɩ tõnd tẽngã tar menengo tɩ wee wa village rãmbã tɩ d yigsgu sãn na n kẽng musẽnd kote wa village rãmbã fãa yikame karen-saam dãmbã meng woto ka le tẽng gõ wa pinde pinde fo ra tɩ yaa karen-saam woto tɩ b tʋm fo village ninga pʋga tɩ fo tɩ ta rɩk sora meng n kẽng village pʋga rɩd fo sig n yãk kalentɛ n keed sora n paamd n kẽnda n ya weo keelem la rũndã rũndã karen-saam menga tʋʋma t'a kẽng me n ges na n yɩ kẽngame la nina meng bee village pʋg be menga n ye ka tõe n yie karen-saam dãmbã na mi n yiime n kẽng village n kẽng tẽngã pʋg neb weefã n tɩ rɩk b salaire n lebg n wa rũndã rũndã fo tõe n ye yik n kẽng n tɩ rɩk f salaire n lebg n wa beene fo na wa yɛ nina bee be meng n ka rat n yii village meng n ka rat n yi zaabrã sãn ta yaa malg zaka noorã n sẽg raado n na n paam n gãande tɩ yãmb be waoogdg ne ziri wã saad n gilgd ne rond-point rãmbã nika fãa tɩ yãk rond-point bala n zĩ be bala zaabrã fãa yaa maan vidéo n zĩ beene bala n bao garib kõn-konga n roglg buoka n bao Nescafé wa kafe bõangã n roglg yẽnda tɩ kodg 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 tɩ b yũ n zĩni ne wɩɩl wɩɩl wa sãb noa ni yaa capitaine da tõnd bee ka capitaine da poore tɩ d kiidame dynamique menga fo sãn loabga t'a pusg beene menga b na n zoe n basa taaba nina na maana semaine da yiib t'a pa lebg wa be zika fo na yã bõe dynamique menga loaba beene t'a tɩ pusg be n ges bãmba sã yik n zoe n sẽe taab be neooda fo na n wʋka lame tɩ ko semaine da yiib b kõn pɩʋ be yãmb na yã bũmb la gom gedi ye yella yãmb tẽename tɩ yaa ra kɩɩr la kẽer yeelame tɩ gedi sẽn ta bãmb village b na n bãngame tɩ rap n be ka gedi wa be tɩ b zoe yɩa la tõnd pa pʋt ka tɩ tõnd waooda neba ned sãn maan bũmb pa sõma paa sẽn maan bũmb pa sõma la yit n toɛɛ fo tõe n dɩka yella n mama tɩ neb kelge la ka fo tɩ n yi n to a soab wa a rela tõnd pa tʋʋd ka d yikda ka tɩ d ka tʋ ned dɛ ya wubra ka woto yã neda yes wa yel zame e la sẽn konembo bas goama fo mam yaa konembo wa fo bas goama tɩ fo na maana tɩ tʋʋd tõnd buuda m soaka n ge konembo rãmba wãna n be prison fo na n pa gilg prison wala kẽng prison wã tɩ ge yaa konembo rãmba wãna n be be bãmb b yõg tɩ b be prison wã yẽ pa sãamde fo sondra yaa konembo wã yẽ b pa sãamda ye yaa maam be ka yet tɩ b modg tɩ nebã ra ki tɩ fo nee wã n sãamd fo sãn yi b tũ prison rãmba yaa pags konembo rãmba fãa gil n be prison fo sãn yã konembo sẽn yaa wagdr bɩ paka bala a tara fo yʋʋrã yĩnga nina mi tɩ zĩnd n dee sãms nu n na ne n dee maas bala n kii biis n pʋgẽ saam yẽ ne sɩkr wa kɩra nu n yũ yẽnda t'a pʋga pita a bao tɩɩg n rell mosã n kɛɛ kãara n be beene n gomda sẽn date fo yama sãn bao wa mam yama waoogame mam zika wa fo sũurã ra tog n sãamame tɩ fo wʋm tɩ konembo n be ka tʋʋd neba konembo n be ka yaal neba la fo sã n wʋm tɩ konembo n yeel naaba t'a modg n malg woto t'a na n pa tʋ naaba wʋmda nebã mande a bee ka tʋʋd capitaine da a tʋʋda naaba mam be ka wa na n tʋʋd maama menga mam na pa tʋb wa pa sok naaba wa gomda pa noom fo kai a pa tʋʋd naaba de gomda n pa noom fo mam nan pa tʋ naaba de sẽn yɩɩd na sẽn tʋʋd maama meng mam pa tʋʋd wɛ tɩ naaba pa tʋʋd mam tɩ mam wa tʋʋda n yeta malge gomam tɩ yẽ nan pa wa wɛ bɩ yãmb pa mi yẽ saba tõnd n sɩng goama tɩ yã wã nan pa wa ye yaa tõnd n gom tɩ bãmb maan pipi coup-d'état wa tɩ coup-d'état wa wa tɩ tõnd yetɩ na maagd meng n kelg n gese tɩ ki wa nii tɩ bãmb lebg n wa ye tɩ bãmb tõe n maaname tɩ yɩɩ yã wã soaba tɩ tõnd ges tɩ ka woto tɩ tõnd yetɩ pa lebd be wa yaa tõnd n da gom pĩnde wa basɩ tɩ d lebg n gom wɛ sɩd bɩ ziri tõnd n da gomd pĩnde yãmb da bee yɛ yãmb da ka ne la. Bɩ yaa rok la yãmb da kisri n goma rok wakat n tɩ pa lebd be neb kiidame modg tɩ village rãmbã lebe tɩ yõ wa ayɛ yaa tõnd na n maana mobil sẽn ka bõe rãmba, mobil électrique, tõnd na n maana sã ne centrale nucléaire, bõmb bõe tɩ nebã wẽbgrẽ hã n yetɩ tẽng ka le village rãmb yigsame tɩ yãmb wa yã sẽn gom ne yɛl sẽn ka pake. Burkina ka ning centrale nucléaire, tõnd nebã sãn leb village me malgda tõndo. Burkina ka ning centrale nucléaire, tõnd neb kũum sãn kolg weo la yaa kʋʋrã la ka tõnd ka tara d na n bao kʋʋrã yɛl n be n yaa pipi yɛl tɩ tʋg n maane ra rɩk n ka yõod n wa ning sʋk ye. Yaa rẽ la tõnd sẽn gomda neb n tẽe tɩ yaa wala wa yik tɩ capitaine sã n wa wɩnga ba yɩ ye tɩ yẽ sĩe la centrale nucléaire sɛbre yõ ka pak ned wa yaa nebã n kiida yĩng la fo n wa ka centrale la yĩng la fo n wa modg tɩ nebã kũumã kolg weo, modg tɩ village rãmb lebe, modg tɩ rɩɩba ligd n paasa booge, modg tɩ école sa pake, modg tɩ nebã ne tɩ laafɩ watame la neb kiid tɩ fo sĩnde n pak fo ya fo yi n gom yɛl sẽn ka be tõnd tẽn kao kakao wa n modge ka ne ka tɩ kakao wa tõnd menga lebga premier producteur. Fo pa tar koom ye, fo ka zĩig ye, nebã zoetẽ tɩ gediisã kʋʋd nebã tɩ b zoetẽ neb n da be village rãmb n ko ki tɩ gedi wa rigbe tɩ pa yãas n yãk ki we fo na tɩ koo kakao wa yɛɛne yaa RTB wã pʋg la fo na n kʋ kakao bɩ yaa wogdg tẽng wã la fo na n kʋ kakao, parce que weegẽ wã yɛla nebã sẽn ka tɩ n zĩnde. Est ce que fo tõn kelgd ya wara kɩɩre? Parce que b yãame tɩ nine beeme a yama ka pidi sãn wa gaam gaamba Burkina nebã yaa woto fo yen yiiba la n yetɩ fo na maana woto na maana woto. Yãmb yika ka ne n tʋka a rok wakatã wã ka ne n tʋk kʋdgrã wã sẽn yetɩ yẽ na n maana satellite. Nebã tʋka satellite yella n pidb zugo ka he satellite m yeel yaa satellite pa fãaga tõnd yaa tẽn sõnga tõnd la pa yẽla yella ye a rok zab ne gediise tɩ yãmb pĩig pãa satellite yella ye gomda ka gomdame kẽng Mali n tɩ gese Mali rãmbã wa yika ka yɛ aye a Poutine yeelame t'a na n kɩsa ye sãase litre tuska tɛka ayɛ tõnd n paam rẽ bala Côte d'Ivoire rãmbã sãn dat bɩ b yũub kʋʋrã wã tõnd toog ka ye tɩ yẽ saba ka sek tɩ b yik n kẽng tɩ groupe électrogène dãmba n yetɩ t'a Seku Tukara rãmb ree rẽnda n balima wo biye o a Goïta wala ne bõe koma Goïta rãmb wala ne groupe électrogène dãmba a watara sãn dat bɩ yũ kʋʋrã wã tɩ tõnd yeel yaa bas n widgi nanda. Bon, yãmb pa tar ligd n yaood kʋʋrã ye groupe électrogène dãmbã sã n wa yaa koom la b ningd la n yet yaa essence la n daada n yet yaa ligd n ka wala yãmb pa tẽ n yao kʋʋrã wã. Bon, groupe rãmbã waame b fãa gill yãasame n yõ a Poutine lam wʋka groupe kʋd n kõ yãmb wa yaa bãmb ye parata la b wʋk n kõ yãmb wa tɩ yãmb ree rẽnda n wa tɩ fãa naag taab n yõ. Bon, kʋʋrã ka be Mali yãmb tʋra Côte d'Ivoire rãmbã tɩ bãmb yaa wa yaa coupe kʋʋrã wã. Yãmb n ka kʋʋrã, yãmb n ka groupe, yãmb n ka essence, yãmb n ka foe. Tõnd me neng wã yaa woto la s wata raopa yi beene n maanda tõnd sãn tar ligd raadame la bas yã kʋʋrã yãmb nengẽ wã yaa sẽn sɩng la woto yãmb na n fũna n mane naab yaa ned sẽn mi n gomd sãn paka naab yaa ned sẽn wate tõnd Burkina yella meng rũndo rũndo tõnd menga tʋg n yɩ neb sẽn yaa sũmã dãmba tõnd tʋg n yɩ neb sẽn baood neb tɩ b wa sõng tõnd tɩ d manegl yella yell sãn pak fo ka tʋg n be n baood beem sẽn kargd n gubgd meng ye. Non, fo tʋg n baood neb n na n sõng fo tɩ fo yɩ yellẽ wã. Yãmb pa mi n yetɩ koom sẽn na n kiis bugum pa baood ko-sõng la ka woto la yãmb gomda la bɩ yãmb yĩme yẽ saba yãmb yetame tɩ koom sẽn na n kiis bugum pa baood ko-sõng ye rat n yeelame tɩ bõe zabra wakata sẽn tar tõnda tõnd tʋg n paama mo-noog ne neba pa kiis tõnd wa yaa tõnd n kiis neba ned ka kiis tõnd ye. Yaa Ibrahim Traoré n pa rat n maan élection rãmbã la a sẽn zabd ne nebã fãa wã a ka ned ka kiis tõnd wa. Côte d'Ivoire dãmbã yaa bõe-rãmb la maan n kõ tõndo yãmb ne wẽnde tɩ naamã sẽn wa a watara rãmb sẽn maan bũmb pipi yaa zab teed la b wa n kõ tõnd milliard a yiib la b wa n kõ tõnd zab teeda dɛ t'a Ibrahim yãk beene la mobil sẽn tar n kẽnda yãmb na wa ree zab teedo ne mobil sɩ milliard a yiib tɩ b kõ yãmba reeg n sõng n zab yã tɩ yẽ saba ka sek a watara ye t'a pak frontière tɩ Burkina neba nin-bãan dãmba kamba la pagba zoe n pɩʋ tɛdga n kẽ be tɩ ra wa yeel yaa mam pa tõe n be ka tɩ bãmba zoe n kẽ ka yaa zoɛtba tɩ mam basd ye t'a ree sãamba n tɩ yãk zĩiga n me n kẽesba n bo koom n kõba fãa tɩ b be be. Hal baa yẽ tõnd kise rao wã, hal ba tõnd kise Côte d'Ivoire, yel-kãngã yĩngã sẽn maana seka tõnd mengã maan sugri n paam yõk n menga tɩ baa sãn ka mi rãmb sẽn yik n na n tʋ Côte d'Ivoire naaba. Yãmba gouvernement yeta ra maani dɛ, ra maani ye, ra n kelg nebã taabã maani ad b sõnga tõnd baa y sãn ka mi bɩ maan gũusgu tɩ pa yɛla fãa n rɩkd woto ye. Yãmb yaa woto la yãmb tʋg n maane la yãmb sĩndame tɩ b tʋʋd naaba wa, tʋʋda watara wa beo n vẽ fãa. Yãmb naagda nebã n tʋʋdba la y gomd põosa tɩ yãmb nebã yaool n be be. Est ce que yãmb leoka rẽ la fãa ye tõnd na yeel la nebã yaa no bõe? Burkina nebã, mam pa gom neb nins sẽn sɩng tɩ bɛd be ye sẽn na n zoe n kẽng ba meng yaa nebã wãna sẽn pa Burkina nebã wã la yãmb tõog n bao zagsẽ kõ. Sãn pa wa tõnd wa n zĩnd be ne bʋʋra n yik n tɩ maan silmiisã sẽgda tãnt rãmba, silmiisã sẽgda la tõnd tall b n tɩg n maan yagem kɩrenga n bao nebã wãn n tɩ ning be. Tõnd pa tõog n me roog meng n kõb ye. Kẽng tɩ ges tõnd rota tõnd maan n kõba la kẽng tɩ ges sãambã n reegm n maan bũmb ning n kõba. Est ce que yaa yembr la tɩ yãmb maande tɩ ra wa sĩnd la a ka leokdẽ ye? Yãmb me maan sugr wa baa yaa tõnd moorã pʋg meng yaa fo bii sẽn zoe n tɩg n kẽ ned zakẽ yaa fo wa baaba wa yikdame n tɩg n pʋʋs n tɩ pʋʋs ned ning n ra yaa fo biiga wa pʋʋsa yaa la f bãng f biiga gãag wa la fo me leb n kẽnga pɛlg tɩ ket n yaa fo bii wa la fo leb waoogdg n zĩ be tɩ yaa pãa ned meng ministre meng pa kẽng n tɩ gee tõnd sãamba n be Côte d'Ivoire b gõe yɛ b maana wãna, b maana wãna. Ned ka kẽng be wa b bee waoogdg n tõod raooda. Tẽng pa zãada woto wɛ, tẽng pa zãada woto ye. Y rat tɩ ka rata a iib n tar yel yaal n ninsẽ maan fãa gilla iib sãn loog naamã pʋgã ned ning n na n wa a na n lebsa la fãa poorẽ yaa ne fãa la tõnd yetɩ ra baan tɩ Burkina paam perte yaa perte la tõnd maandmã a yiib n maan yel ninsẽ fãa gilla yaa zaalem yaa vɩʋʋgo nebã yik ka ra tomata lozĩnã yaa tõnd n so yaa iib n wa ne ziri fuu tomata lozĩnã sɩng n bɛɛme, sɩng n bɛɛme wa yaa bʋg la iibe n maan tɩ yaa iibe wa maana yaa bʋgo yaa bʋʋr la yãmb maanda tomata menga. Est ce que usine marasdame yaa tomata wãn la yãmb n yiise? Oui, ned bas yẽ soaba yaa tomata wãna y sɩnga koosg bɩ nebã yaa woto nebã sãn yã yelle pa yãsd n taga wʋsg ye wʋkd n lika ligd n tɩ ning fãa yaa woto la kineta rãmb n wa n fib tõnd n rɩka wa 3M rãmb me n waka wa yaa woto la b wa gaam tõnd n ree tõnd ligde. Tõnd yaa woto tõnd sãn yã yelle nebã pa maagd b menga. Mam yã tomata rãmb nebã yaa toor ligd tɩ tõnd me kẽ wɛ sãn paam nebã nu n ning yaa sãn paam ne piig ning tõnd yeel b yaa basi tɩ tomata sɩng yaa y gafre ning bilf yaa tɩ b sãn wa koos yaa n yao fo bʋ yeb yãk be ningi la tõd wʋk ligd fa tɩ kẽ. Yãmb yaa woto yãmb na pa yã tomata sẽn maan ye tɩ nebã wa gaam yãmb tɩ yaa kogsɛɛd dãmba o kise kɩ tɩ yãmb yaa woto bũmba sɩngr fãa yãmb pa kẽed ye na wa lebg ligdu na wa lebg ligd fo nan pa yã ye sẽng ɛmma yaa woto neb n tɩ gaam neb ne yʋngã ye yiki application wa tɩ robo wa be wʋbd ligde ye tɩ yõ pa wõnd pĩnd soaba ye wa tɩ neka nina t'a soaba yetɩ a ad yõ wã ki net mam pa fo yaa woto raad fãa yeel fo tɩ yõ yaa toore yõ wã robo tɩ t'a zoe yiisa telefon na fo ne yõ wã fo n kẽng gãanda bala be wa na na vẽeba t'a wʋba ligde ade a wʋb n kõ maam wa tɩ b tar nebã belgr ba tɩ nebã t'a ligde lobr bala t'a lo sẽn wa leb wʋsga robo wa yik yã tãe n yet n yeba wʋbde. Oui, nina yik tɩ tɩ peng neb ligd sẽn wa kõ robo wa tɩ robo wa ree tɩ leb wʋsg koa a kell n voala fãa a ad robo wa wai a yeba tʋmde tɩ yaa pil n kib ya we. Oh, vraiment tõnd wa tõnd nimbãanega yaa wʋsgo. Est ce que ned na wa robo na wa n wʋbd ligd woto t'a pa na n wʋb n kõ soaba t'a a pa beene la ra wa ya wa n baooda bõe tõnd se fo sãn wa yã zĩig tɩ b yet ligd yell n be ka tɩ fo sãn ning o ligde fo na n paama wʋsgo baa nebã sãn maan ne bɩra kẽ yaa woto fãa la nebã n tara iibe tɩ tõnd sĩnda sɩd ka be beene ye fo n ne woto wa yõ wã yaa wa 3M bala yaa 3M iibe pa ta tõnd n lebd ning yaa bʋʋr zaalem la iibe rãmb maan woto pa sɩda sɩd sẽn be zĩig ninga bʋʋra ka Bʋʋr ka be be wɛ. Tʋʋm sẽn be zĩig ninga bʋʋr ka be be. Yãmb pa get Côte d'Ivoire la yãmb ne bʋʋr n be be. Non, est ce que yãmb ne neb n yi n be rond-point rãmb n tɩ yaa Watara, Watara, Watara ne zĩig? Non, bʋʋrã sã n wa waoogẽ, yaa sɩda sẽn ka be tɩ b rat n maan bʋʋrã wʋsgo n kɩt tɩ nebã ra yẽ sɩda ye. N gom ne yãmb tɩ neb kiida village kom tar neba tɩ yãmb wa be wogdg n maanda. No, tõnd dat n ne centrale nucléaire, tõnd dat non tẽng n ka laafɩ, yaa laafɩ yel n pak neba, neba kũum n pake yel nins ka tɩ b yet b kʋʋ neb ka tɩ bãmb toog ka ye, yaa yɩ n yagd n rot nasaar dãmbã ka sɩd wɛ. Non, da n maan woto ye, ad ka woto la tõnd yaabrãmbã sẽn zab tõnd tẽngã poorẽ tɩ tẽngã keta koe. Non, tõnd tẽngã zab tõnd yaabrãmbã po pa yɩ woto koe. Ya si yãmb menga saad n be be maanda wẽna lub ziri, wẽna lub ziri, yaa Wẽnnaamã la n lubd ziri wa wa. Yãmb doosa, yãmb togd n maana, yãmb tẽedame tɩ yaa wa tõnd pa tõnd yaa ra wa pa sɩd soab wa, ra wa pa sɩd soab dɛ, ra wa pa sɩd soab koe. Sa a wẽng ning n be weoong wã pa ra yam yel koe. Yaa nebã meng woto b yõgd nebã meng la yɛl kẽer n be tɩ yãmb pa ne wã. Tõnd deeda ka la tõnd pa pibliide. Rahama noora ya yelle sãn dɩk la loa yaa la b sẽn deng n kɩt tɩ b nebã yi wẽed nu-poak tɩ yãmb mengã nan pa wʋm la loa ra tɩ yet bõe. Bõ, b yeelame tɩ b rat n modgame tɩ parcelle sa yaa bãmb n na n ning ligdã mètre carré wa ligdã tɩ nebã koore, nebã yeela Wẽnd barka pa soke yaa bõe. Yaa ned sãn tara parcelle yaa tɩ b maan mètre carré wa ligdã tɩ ka taasaba yam, a ka na n koos wɛ bɩ yãmb pa mi, yãmb na n forsa lame t'a koos la yãmb pa na n forsa t'a koos wɛ. Neb n be Burkina yaa n tar b teed n pa koosdẽ wɛ n zĩ n gũudẽ tɩ wa yɩ ned sã n wa iibe loor poorẽ na n lebsa yella poorẽ, nebã na n tara parcelle sã n pa koosdẽ wɛ ra tẽeg tɩ yaa wala mam yã neb kẽer manda o mètre carré sãn boor tõnd nan ra parcelle sã moẽsɛ yaa na n koos ne fo ligdẽ sãn ka taasaba ka na n koos ye. Donc na wa maana bõe, nebã na n kẽnd n yãta taaba tɩ ned sãn tara parcelle n dat n koose sɛbrã pʋgã yaa a na n wame tɩ b sĩe wa 2 millions la a yaood n yeela saba yɩng yaa mam parcelle la yaa 8 millions, fo sãn sak na yao 8 millions, fo yaoodame tɩ tõnd yaood n tall taab n kẽng ka yaa n tɩg n sĩe nebã fãa nin n 2 millions, tõnd tɩ calcule mètre carré wa n koos, sãn ka saka woto mam parcelle la pa koosre. Donc yãmb na wa zĩime tɩ nebã wat n sĩig 2 millions wã mi tɩ b yaool n koosa ne taab kɩrenga 10 millions n yaool n tall taab n wa sĩe 2 millions yãmb taoora n yãk yãmb pourcenta yãmb bõnda n kõ yãmba la b lebg n looge kẽer me fo sãn ka sakrẽ ka koosde. Donc parcelle pa põogd wɛ. Mam yẽn tar n parcelle n dat n koos fo yetɩ mètre carré rãmb n yetɩ bõe rãmb tɩ mam sĩnd wa n kiidem la sãn ka wa ned n tar problème n dat n koos tɩ paka nebã ka koosd, b sĩndem wa yel-kãngã ka bũmb na tekr sãn tek bala nebã na n lebg n waa neb sẽn da wa nema wa. Donc yɛl n be tɩ sãn maan ne t'a ka bũmb na n sõng tõnd ra n gesi ba tɩ yaa ned n maan ba tɩ yãmb yaa sõma, yaa sõma la. Est ce que yãmb soka neba sõsa ne neba yaa wãnda neba tagsda maa ne sugri wur-wur waooga wʋsgo ziri wa waooga wʋsgo. Donc goamã ka tõnd sa rũnnã tõnd sã wa yĩnna maan d vidrã la mi yeela neba modg yaa ra n nams y meng ye. Kẽer watame n wa rat n forg mam da wa forg maam ye ka tɩ lɛt fo waka ye, fo sã n wa fo telefõnã pʋgẽ sã n wẽ kãĩ t'a Alassane Korombo be direct, fo mi maam, fo mi maam gom to-to ninga, fo mi maam tagsgã mam neng pa alleluya amen mam neng wã fo mi mam na wa yɛɛlmã. Donc ra nams f meng n wa wɛ kell n pa be wɛ la fo wakat yaa no mam pa nonga Alassane Korombo goama ye a maanda to la a nan fora fot fo waka mid fo sãn pa waka pa wʋmde, fo sãn pa waka pa wʋmd wɛ la fo sãn waka seka fo rat n wʋma mam dat goma ra wa forg maam wa fo wa forg mam tɩ mam pɩga iibe n pɩga t'a maana bõe a yiibe sã wa maan bũmb fõn fo sãn kẽng na n tɩ gese yaa bũmb n na yɩl tɩ nebã wẽnd poak n sõnga t'a a ra lʋɩ tɩ kẽer yiibe kɩɩng maanda gadi sõma tɩg n yãns sõma ned sã n dat n sɩs capitaine da a tog n kẽna yãmb kũumã zugu yaool ta capitaine da yẽ zĩiã zãrem tɩ rog n bɛɛ hali nasaar tẽnga n yaool yeel yãmb tɩ yãmb gad sõma la yãmb da bas ye, yãmb yi n gãand veille citoyenne wã yãmb yi gãande la m sãn kẽn yãmb kũumã zugu yaa ãna nan ra billet d'avion tɩ b kẽng n tɩ kẽn yẽ kũumã zugu nasaar tẽng la b lebg n wa mi tɩ yẽ zĩig zãrame nebã koam la b yetɩ yẽ bãmb yi n kẽne tɩ b yaool n wa yaood yẽnda Wẽnna puk ninka fãa yama.